Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic ih hnoi taux naaiv yaac laengz zingh Tin-Hungh, mbuo nyei Tin-Hungh dongh tengx mbuo maaih baengh orn dauh Tin-Hungh. Se mbuo maaih ih hnoi maaih mienh camv nyei orqc, mingh cuotv mingh nziaauc ni, mingh nziaauc lomc, nziaauc mienh, nziaauc muoz ni fai hnangv nor. Se dongh wuov yiem njiec deix se laengz zingh mbuo daaih taux naaiv weic ceng mbuo nyei Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh mbuo puix duqv zanc-zanc ceng mv dingh liouh nyei ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Se wuov maaih nyungc baav jauv se gorngv mbuo mv hiuv nor, mbuo yaac se gengh zuqc naaic nyei. Maaih nyungc baav jauv naaic, gorngv mbuo mv naaic mbuo yaac mv haih hiuv. Mbuo buatc zinh ndaangc gong-zoh mbuo naaic Ziouv Yesu nyei waac, naaiv deix waac naaiv jienv nyei bun mbuo daaih corng hnamv taux mangc gaax, dongh haaix nyungc mbuo mv hiuv deix naaic, mbuo zuqc naaic gaax mienh. Liuz jienv nyei, liuz nor mbuo buatc gong-zoh mbuo naaic gaax Ziouv Yesu dongh haaix nyungc aac, Ziouv Yesu aac, meih fungc njaaux mienh naaiv dorh mv deix waac-beiv waac-puix fai hnangv nor daaih njaaux mienh naaiv haiz hnangv nor nyungc Ziouv Yesu. Liuz mv bieqc hnyouv daaih Ziouv Yesu njaaux mienh nyei ziangh hoc nor, corc longc ndau wuov haaix nyungc hungh waac fai haaix nyungc waac ndapv ndapv nyei gorngv daaih njaaux mienh nyungc. Mv baac Ziouv Yesu mv zeiz hnangv naaic. Ziouv Yesu longc waac-beiv suonc nyei njaaux yietc zungv maaih deix aac, ninh dongh muangx ninh wuov deix ninh hnyouv mau, muangx ninh nyei waac wuov deix yaac haih bieqc hnyouv nyei. Mv baac hnyouv ngaengc wuov deix, hnyouv ngaengc wuov deix mv bieqc hnyouv aqv. Ziouv Yesu gorngv nyei waac-beiv hnangv nor, Ziouv Yesu se longc waac-beiv daaih njaaux mienh camv. Mbuo buatc jienv nyei hnangv ih zanc nor, maaih nyungc baav jauv naaic mienh gorngv naaic mbuo mv bieqc hnyouv. Haiz mienh gorngv daaih maaih eix leiz longx nyei mv baac mbuo mv bieqc hnyouv gorngv naaic gorngv haaix nyungc ga'naaiv oc. Hnangv yie jangx zuqc hnangv mbuo zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc, yie zoux ziex nyungc naaic, yie gorngv nyei jauv naaic mv doix ninh mbuo hoz baan mienh gorngv nyei waac. Naaic ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux nyei sic naaic mbuo yaac mv bieqc hnyouv. Mbuo zoux ei mbuo mienh lunx mienh nyei jauv ninh mbuo yaac maiv hiuv. Liuz hnangv nor naaic buatc jienv nyei, mbuo buatc Ziouv Yesu naaiv ninh gorngv naaiv weic Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo buatc gong-zoh mbuo mv bieqc hnyouv gorngv zoux haaix nyungc, maaih Ziouv Yesu maaih longc waac-beiv njaaux mienh. Liuz naaiv benx zuqc waac-beiv naaiv se hnyouv mau nyei mienh longx muangx nor hiuv nyei, bieqc hnyouv gorngv gorngv taux haaix nyungc nyei. Mv baac hnyouv ngaengc wuov deix mienh naaic mv bieqc hnyouv gorngv Ziouv Yesu gorngv haaix nyungc. Liuz nor mbuo buatc naaiv mbuo doqc liuz mbuo manc mangc mangc gaax hnangv haaix. Mbuo buatc Matv^taai Sou, Matv^taai Sou yiem 13 zaang 13 yiemc mingh taux 15. Liuz nor Ziouv Yesu gorngv mengh mv deix jauv oc. Ninh gorngv yiem naaiv nor mbuo buatc naaiv 13 yiemc jiez gorn mingh. Ninh gorngv, Hnangv naaiv yie longc waac-beiv njaaux ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo mangc yaac mangc maiv buatc, muangx yaac muangx maiv haiz, yaac maiv mengh baeqc. Ninh mbuo doix diuc nzengc I^saa^yaa gorngv nyei waac. Ninh gorngv, Meih mbuo ndongc haaix muangx, meih mbuo maiv haih bieqc hnyouv, ndongc haaix mangc yaac maiv mengh baeqc, weic zuqc naaiv deix baeqc fingx nyei hnyouv nzotv. Ninh mbuo zotv jienv normh kuotv yaac nqipv jienv m'zing. Maiv zeiz aqv, ninh mbuo nyei m'zing haih mangc duqv buatc, m'normh haih muangx duqv haiz, hnyouv yaac haih mengh baeqc, ziouc huin nzuonx daaih lorz bun yie zorc longx nzengc ninh mbuo nyei. Ninh gorngv ninh mbuo, hnangv ih zanc nor mbuo mangc taux naaiv mv baac ninh gorngv zoux haaix nyungc waac-beiv nyei jauv. Yiem naaiv mbuo buatc Ziouv Yesu gorngv mengh weic zuqc longc waac-beiv njaaux nyei eix leiz se zuqc longx muangx nyei. Se gorngv mv longx muangx maiv baeqc, weic zuqc maaih mienh camv nyei daaih sienx Yesu nyei, mv baac mv longx longx muangx. Liuz naaiv daaih taux hnangv Yesu gorngv nyei jauv ninh mbuo laaic duqv hnangv mienh gorngv wuov kuh muangx gorngv kuh jienv nyei waac hnangv, gorngv daaih bun mienh zieqv duqv gorngv naaic, o, naaic se wuov ธรรมดา mienh gorngv nyei waac hnangv, maiv jienv ndongc haaix nyungc. Aeqv, ninh mbuo la'guaih muangx hnangv, muangx dangh ziangx mi'aqv. Hnangv mbuo mienh waac gorngv, wuom jiex aapv nyei diqc daanx wuov nyungc. Liuz hnangv ih zanc nor mbuo fih hnangv nyei, mbuo dorh daaih hnamv taux mangc gaax gong-zoh mbuo naaic deix jauv naaiv weic haaix diuc. Mbuo ganh mv baac zuqc hnamv mangc gaax, mbuo ganh yaac zuqc naaic mangc gaax mbuo ni, ih hnoi ni, mbuo daaih naaiv se mbuo longx-longx muangx nyei fai? Aeqv, mbuo mengh baeqc nyei fai mv mengh baeqc? Liuz nor mbuo zuqc jangx mangc gaax, mba'hnoi nor mbuo daaih naaiv nor mbuo jangx duqv mbu'ziex joux nyei fai? Liuz mbuo jangx duqv nor mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo muangx longx nyei fai mv longx oc. Maaih deix gunv Tin-Hungh bun mbuo muangx nyei waac naaic mbuo zuqc muangx longx nyei. Hnangv nor mbuo dorh zingx hnaangx nyei ziangh hoc naaiv, yie hnamv mbuo dorh zingx hnaangx mienh mbuo gunv dorh daaih doqc Ko^lin^to Sou naaic, 11 zaang 13 yiemc ni mbu'ziex yiemc naaic, mbuo gunv dorh daaih doqc nzunc nzunc norm-norm Sunday doqc yaac duqv mv benx haaix nyungc. Weic zuqc bun mbuo hnyouv nzutv nyei mienh, zotv jienv norm kuotv nyei mienh haih muangx duqv haiz haaix nyungc. Ziouv Yesu gorngv maiv zeiz ninh mbuo maiv haiz lorqc, ninh mbuo haiz nyei. Mv zeiz gorngv ninh mbuo mangc mv mengh baeqc lorqc, ninh mbuo mangc duqv mengh baeqc nyei. Weic zuqc ninh mbuo buatc jiex ninh gorngv, weic zuqc ninh mbuo nqipv jienv m'zing yaac zotv jienv norm kuotv nyungc. Ziouv Yesu nyei waac bieqc ninh mbuo norm kuotv naaic nza'heix oix zuqc ei jienv zoux, oix zuqc, Ziouv Yesu haih tengx ninh mbuo haaix nyungc. Ninh mbuo zotv jienv norm kuotv haic. Ziouv Yesu zunh doz nor zotv jienv norm kuotv, zotv haaix nyungc? Weic zuqc ninh mbuo kungx zorqv taux zinh ndaangc loz-leiz-latc, se Mose mbuo leiz-latc fai Apc^laa^ham mbuo nyei waac daaih zotv jienv norm kuotv gorngv taux Yesu nyei jauv naaic maiv doix zinh ndaangc nyungc. Yesu gorngv nyei jauv naaic maiv doix zinh ndaangc naaic, dongh mv deix loz-leiz-latc zotv jienv norm kuotv, Mose nyei 10 diuh lingc daaih buang jienv ninh mbuo m'zing naaic, ninh mbuo mv haih mangc, mv buatc gorngv Yesu cuotv seix daaih hnangv haaix nor, njaaux mienh maaih zorc haaix nyungc baengc ni. Mbuo buatc biaa norm njuov fai mbu'ziex dauh mbiauz, i buo dauh mbiauz uix 5000 laanh mienh, mbuo maiv mengh baeqc gorngv zoux haaix nyungc Yesu zoux mv deix jauv naaiv. Ninh mbuo zieqv maiv duqv benx mbuoqc horngh nyei sic. Hnangv nor cingx daaih Ziouv Yesu gorngv ninh zotv jienv norm kuotv, ninh mv haiz naaic, weic zuqc ninh nqipv jienv m'zing, ninh mv mangc mv buatc naaic, ninh mv oix mangc cingx daaih nqipv m'zing. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, maaih deix ziangh hoc mbuo buatc laanh baav mienh zoux yiem ndau wuov Facebook fai hnangv nor, mbuo buatc mv yaauc taux bun mbuo nor, mbuo paan jiex ndaangc mi'aqv, mbuo mv oix mangc ninh aqv. Maaih deix nzung naaic, mbuo haiz mv benx muangx, mbuo zungv daaih oix zuqc muangx nor, mbuo zuqc zotv jienv norm kuotv oc. Hnangv nor, ninh mbuo maiv oix muangx Yesu nyei waac, ninh zorqv loz-leiz-latc zotv jienv norm kuotv, zorqv loz-leiz-latc buang jienv ninh m'zing, bun ninh nqipv jienv m'zing, maiv haih buatc taux Yesu nyei jauv. Hnangv nor mbuo buatc jienv ninh gorngv weic zuqc ninh mbuo mangc yaac mangc maiv buatc. Ninh mbuo mangc nyei, Ziouv Yesu zunh doz nor daaih nyei, mv baac ninh mv hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu naaic haaix dauh, zieqv mv duqv, zieqv mv duqv gorngv Yesu benx Tin-Hungh nyei Dorn. Liuz ninh mbuo muangx yaac muangx maiv haiz, weic zuqc Yesu gorngv nyei nyungc-nyungc benx maiv doix zinh ndaangc aqv. Ziouv Yesu zunh nyei doz maiv hnangv zinh ndaangc Apc^laa^ham mbuo, I^saa^yaa mbuo ziex dauh naaic, mv hnangv naaic aqv. Ziouv Yesu zunh nyei doz, weic zuqc Ziouv Yesu yiem Tin-Hungh daaih, Ziouv Yesu kungx gorngv taux Tin-Hungh nyei waac. Zinh ndaangc mbuo mouz dauh Apc^laa^ham mbuo fai Mose mbuo fai E^li^yaa mbuo mouz dauh naaic, maaih ziangh hoc mbuo gorngv Tin-Hungh nyei waac mv baac ei naaiv seix zaangc buatc nyei jauv zunh hnangv nor. Mv baac Ziouv Yesu maiv zeiz hnangv naaic. Ziouv Yesu kungx gorngv taux Tin-Hungh nyei guoqv hnangv haaix. Tin-Hungh oix mbuo baamh mienh hnangv nor, yiem hnangv nor, yiem lamz ti puix Tin-Hungh, ninh mbuo maiv oix muangx weic zuqc laengc zuqc ninh mbuo. Hnangv nor cingx daaih bun ninh mbuo oix zotv jienv norm kuotv bun ninh mbuo maiv muangx Yesu nyei waac. Yesu gorngv ninh mbuo muangx maiv haiz weic zuqc ninh mbuo zotv jienv norm kuotv yaac nqipv jienv m'zing. Mbuo buatc jienv nyei dongh mv deix Ging-Sou nyei waac naaiv aqv, benx waac-beiv aqv. Benx waac-beiv bun ninh mbuo muangx mv bieqc hnyouv naaiv, mbuo bieqc norm gu'nyuoz party gu'nyuoz daaih naaic, mbuo haiz mienh gorngv nyei jauv naaic mv bieqc hnyouv naaic, baeqc zueiz jienv muangx hnangv zotv jienv norm kuotv nor, baeqc muangx yie mbuo mv bieqc hnyouv haaix nyungc. Dongh mv deix Faa^li^si mienh hnangv nor, mbuo buatc jienv haic bun taux dongh mv jauv mienh naaiv hnangv nor gong-zoh se naaic gaax Ziouv Yesu, meih buatc nyei fai? Ninh mbuo nduqc naaic mv muangx meih naaic, buatc ninh mbuo, Ziouv Yesu zunh doz buatc ninh mbuo hnangv jangx kungx njormh hnangv nyungc. Buatc nqipv jienv m'zing naaic hnangv mbuo njormh naaic, se jienv nor nqipv jienv m'zing naaic ninh mbuo maiv oix mangc. Mv baac daaih zuqc yiem wuov nyei, nqipv jienv m'zing hnangv. hnangv njormh zoux daaih hnangv njormh nor, mv baac ninh daaih zuqc yie mbuov hnangv. Liuz nor Ziouv Yesu daaih gorngv ninh nqipv jienv m'zing waeqv, ninh mangc yaac mv buatc waeqv, ninh zorqv jienv norm kuotv waeqv, muangx yaac maiv haiz oc. Hnangv njormh nor nyungc. Ziouv Yesu hnangv nor gorngv taux mbuox taux dongh wuov ninh gong-zoh mbuo hnyouv mau wuov deix mienh. Ninh gorngv Yesu mbuox nyei sic ninh mbuo laengz nqipv m'zing hnangv. Maiv laengz zipv nyungc, maiv laengz zipv taux Yesu gorngv nyei waac haaix nyungc, mv baac nqipv jienv m'zing nor se mv buatc Ziouv Yesu hnangv nor nuqv haaix. Nuqv lungh nuqv ndau nor mv hiuv aqv. Ziouv Yesu gorngv beiv lungh beiv ndau nor yaac mv hiuv. Jienv nyei Tin-Hungh nyei waac maaih, mbuo buatc Ziouv Yesu zunh nyei doz naaic, Ziouv Yesu gorngv nyei waac gorngv taux Tin-Guoqv benx njiec daaih yiem meih mbuo mbu'ndongx aqv, mv baac mbuo maiv zipv nyungc. Yesu zunh doz nyei waac oc, ninh mbuo haiz hnangv gorngv gouv nor. Weic zuqc Faa^li^si mienh maaih wuov ceng-hlo nyei hnyouv yiem ninh mbuo nyei maengc naaic, ninh mbuo hiuv duqv Yesu yiem haaix cuotv seix. Yesu maiv zeiz yiem Ndaawitv nyei hungh douh cuotv seix, ninh mbuo gorngv. Yesu maiv zeiz yiem naaiv jien-fouv cuotv seix maaih mengh maaih hoc. Yesu maiv zeiz hoqc hlang nyei mienh, maiv zeiz mingh college yiem haaix norm dorngx Ye^lu^saa^lem hoqc cuotv daaih, maiv zeiz hnangv naaic. Ninh mbuo maiv laengz muangx. Yesu yiem ndiangx-zaangc nyei dorngx cuotv daaih hnangv. Yiem Maa^li^yaa mbuo, Yosepv mbuo biauv zong mienh cuotv daaih, mv deix mienh mv maaih cong-mengh nyei mienh naaic, ninh mbuo maiv muangx nyungc. Faa^li^si maaih nyungc liemh maiv hiuv duqv 10 diuh Mose leiz-latc ninh mbuo hnamv taux. Hnangv nor ninh mbuo se maiv laengz muangx. Mbuo mienh muoz-doic mbuo yaac fih hnangv nyei, maaih ziangh hoc mbuo hnamv, o, yiem mbuo nyei jiu-baang naaic zunh doz naaic mbuo oix muangx naaic oix zuqc jopv doctor nyungc, doctor degree fai oc, PhD fai oc, dongh mv deix nor mbuo haiz oix muangx nyei. Mv baac mv mingh ndongc haaix hlang nyei mienh nor mbuo haiz, o, gorngv duqv ndongc haaix mv baac mbuo haiz mv taux mbuo nyei hnyouv, weic zuqc mbuo jaa-ndaangc zungv daaih bungx namx, jaa-ndaangc zungv haiz maiv oix ziangx, jaa-ndaangc mbuo zungv daaih zorqv ziangx mbuo norm kuotv aqv, mbuo daaih haiz maiv oix muangx nor daaih. Hnangv nor mienh, Faa^li^si caux Ziouv Yesu daaih hnangv nor, mbuo buatc jienv nyei, mbuo buatc, mbuo mangc yiemc. Mbuo buatc mangc yiemc ndau Hipv^lu Sou, mienh muoz-doic, mbuo buatc da'faam zaang Hipv^lu Sou hnangv nor gorngv taux, mbuo buatc fiev Hipv^lu mv laanh mienh ninh gorngv taux dongh deix jauv, ninh gorngv, ninh mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac wuov deix mienh hnangv haaix nor hnamv. Liuz mbuo buatc yiem da'faam zaang 15 mingh taux 16 ninh gorngv, Ging-Sou gorngv, se gorngv meih mbuo ih hnoi haiz Tin-Hungh nyei waac, maiv dungx hnyouv ngaengc hnangv meih mbuo nyei ong-taaix ngaeqv ngaengc jienv Tin-Hungh wuov nzunc nor. Haiz Tin-Hungh nyei waac mv baac corc cuoqv ninh mbuo, cuoqv ninh wuov deix se dongh haaix deix? Dongh Mose dorh cuotv I^yipv Deic-Bung wuov deix maiv zeiz hnangv nor. Mbuo buatc mv joux waac naaiv, cuoqv Tin-Hungh gorngv taux dongh haaix deix cuoqv, dongh wuov ninh duqv buatc jiex Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei sic. Dorh ninh cuotv I^yipv naaic ninh buatc mbu'ziex siec nyungc, 10 nyungc mbuoqc horngh nyei sic, wuom benx njaamv ni. Ninh mbuo jiex koiv yangh ndau-nqaai jiex ni. Dongh mv deix nor yietc zungv duqv zipv nzengc, yietc zungv duqv buatc nzengc, duqv bieqc yiem Kaa^naa^an Deic-Bung ni fai yiem deic-bung haanz naaic ninh duqv nyanc mangv naa biouv yietc zungv duqv nyanc nzengc. Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh maaih qaqv nyei. Mbuo mangc gaax nqox koiv naaic, wuom nqaai daaih bun ninh jiex naaic, mv maaih haaix dauh mv zeiz yangh naaic koiv jiex. Yietc zungv I^saa^laa^en Mienh yangh naaic koiv jiex nzengc. Mv baac yiem jienv wuov maengx deic-bung-huaang hnangv, mv laengz zipv Tin-Hungh aqv. Ngaengc mbuox Aalon, wuov dauh ong Mose bun duqv jiex haaix mi'aqv, yie mbuo maiv hiuv aqv. Meih dorh yie mbuo cuotv daaih wuov dauh ong yie mbuo mv buatc mi'aqv, mv baac maaih meih yiem naaiv nyungc. Meih oix zuqc dox jaa-fangx daaih dorh yie mbuo mingh wuov ndaangc aqv. Fai zuqc daaux sin. Daaux sin haih daaux weic zuqc maaih wuom nqaeqv jienv dorh yie mbuo mingh wuov ndaangc. Gorngv gaax Aalon mv haih fungc zoux, mbuo m'sieqv dorn mbuo normh hiun maaih mbu'ziex norm normh hiun. M'sieqv dorn nyei normh hiun duqv daaih dox nzengc oc, jiem waanh nyungc daaih dox nzengc yietc norm nyaanh fangx, benx jaa-fangx daaih wuov. Mose yaac jiex caux Tin-Hungh gorngv gauh waac, Tin-Hungh mbuox Mose, meih nyei mienh ndie wuov, nqox njiec, njiec mingh mangc gaax ninh mbuo zoux haaix nyungc. Mose aah, meih mv buatc yie buatc nyei nyungc, ninh mbuo zoux haaix nyungc? Mose hnyouv maiv henv aqv. Hnyouv maiv henv aqv, hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh zoux haaix nyungc mi'aqv. Ninh ziouc, Tin-Hungh ziouc jangv fiev ziangx 10 diuh lingc, i kuaaiv la'bieiv-benv hnangv. Tin-Hungh ganh nyei buoz-ndoqv fiev cuotv benx douz, fiev benx 10 diuh lingc bun Mose ndaam gan jienv yietc bung yietc kuaaiv la'bieiv-benv ndaam jienv njiec. Mose aac, ndaam jienv Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh fiev ziangx 10 diuh lingc aqv, jienv la'benv Tin-Hungh ganh zorqv deix i kuaaiv la'bieiv daaih bun Mose yietc bung mbu'dauh ndaam kuaaiv njiec. Mbuo hiuv duqv hnangv nor fai? Njiec daaih buatc wuov ndiev hnangv nor, yietc zungv laamh mbong nzengc. Juov laamh mbong cangx heix baaix norm miuc-fangx guinh faaux guinh njiec nyei hnangv nor zoux. Mose haiz hnyouv mun haic, weic zuqc ninh longc Tin-Hungh nyei qaqv dorh I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung jiex liuz, koiv ndongc naaic ndo wuov yangh ndau-nqaai jiex liuz, ninh haiz hnyouv mun haic. Ninh, Tin-Hungh nyei 10 diuh lingc ninh zungv maiv jangx taux gorngv oix zuqc siou, ninh za'gengh zong njiec norm ngongh nyei, jaa ngongh nyei fangx benx douz zieqc nzengc. Hnangv nor Tin-Hungh gorngv, Mose aac, mv nzunc meih ganh fiev mv nzunc. Yie fiev bun liuz meih aqv, meih zong liuz ninh mbuo mv nzunc, huv nzengc mi'aqv, meih ganh fiev. Mose nqa'haav ninh ganh ndingh daaih, benx 10 diuh lingc ninh ganh fiev daaih. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic naaiv dauh cuoqv Tin-Hungh yiem deic-bung-huaang naaic, dongh buatc liuz Tin-Hungh mv deix mienh ganh cuoqv Tin-Hungh. Hnangv nor cingx daaih I^saa^yaa gorngv taux, dongh Hipv^lu Sou ninh gorngv taux dongh haaix deix cuoqv Tin-Hungh naaic. Cuoqv Tin-Hungh se weic zuqc ninh duqv buatc liuz Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei sic, duqv nyanc liuz maa^naa biouv liuz, duqv jiex liuz ziex nyungc, dongh mv deix ganh cuoqv Tin-Hungh. Mbuo mienh muoz-doic aac, Hipv^lu Sou mv dauh mienh ninh gorngv taux hnangv nor, ninh gorngv, mbuo haiz liuz Tin-Hungh nyei waac wuov deix aac, maiv dungx zoux hnyouv ngaengc. Maaih ziangh hoc mbuo haiz mienh zunh doz naaic, maaih ziangh hoc mbuo haiz horpc hnyouv haic. Se gorngv yie haiz horpc hnyouv nor, mbuo buatc aamen fai aamen fai aa^le^lu^yaa fai haaix nyungc haaix yaa fai mbuo daaih gorngv nzengc mi'aqv oc. Gorngv junh deix mv junh deix mbuo mv zuqc gorngv jienv mi'aqv. Aa^le^lu^yaa fai aamen fai daaih mbiouh mbiouh mv baac hnangv nor, se gorngv mbuo haiz mv horpc hnyouv deix, mbuo hmien maiv maengh maiv hmuangx yaac maaih nyei, weic zuqc wuov zanc nyei ziangh hoc hnangv nor. Ninh gorngv, meih mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac maiv dungx wuov hnangv zinh ndaangc mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv wuov deix. Gorngv taux deix mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv taux deix, dongh yiem deic-bung-haanz duqv buatc liuz Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei sic mv baac corc aengx cuoqv Tin-Hungh wuov deix mienh. Hnangv nor jienv nyei mienh muoz-doic mbuo buatc dongh deix Ging-Sou ninh gorngv taux mbuox mbuo haih mengh baeqc taux gorngv Tin-Hungh nyei za'eix hnangv haaix nor oc, tengx taux mbuo, bun mbuo haih mengh baeqc gorngv mbuo haaix zanc yaac baac, mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac, mbuo zoux hnyouv mau nyei, mangc gaax Tin-Hungh oix mbuox haaix nyungc mbuo. Maaih ziangh hoc Tin-Hungh mbuox mbuo longc dauh baav mienh. Zinh ndaangc yiem Loz-Ging Sou nyei ziangh hoc, Tin-Hungh mbuox baamh mienh se yietc dauh yietc dauh mienh, Tin-Hungh ganh longc ninh nyei fin-mienh mbuox mbuo. Mv baac ih zanc Tin-Hungh mbuox mbuo mv maaih ganh nyungc aqv. Cuotv liuz Ging-Sou naaiv ndoqc buonv, yie jangx zuqc maaih dauh janx zunh doz ninh gorngv, maaih ziangh hoc mbuo gorngv, O, yie mbeix norm mbeix naaiv Tin-Hungh mbuox yie. Weic zuqc yie hmuangx mbeix gorngv, O, Tin-Hungh gorngv, Njang hnoi nor meih gengh benx aqv, benx mienh aqv. Njang hnoi meih duqv naaiv duqv wuov longx haic aqv. Hnamv daaih Tin-Hungh mbuox yie dongh mv deix mbeix aqv. Nor mv baac dauh janx zunh doz ninh gorngv taux gorngv, mbuo mouz dauh mienh mbeix nyei mbeix haih yiem Tin-Hungh daaih nyei. Mv baac meih ganh oix zuqc zaah mangc gaax Ging-Sou, maaih dongh meih mbeix norm mbeix nyei waac yiem naaiv Ging-Sou nor zeiz nyei, Tin-Hungh mbuox meih longc mbeix. Mv baac se gorngv meih zaah mv cuotv naaiv Ging-Sou maaih dongh meih mbeix norm mbeix nyei eix leiz yiem naaiv Ging-Sou nor, meih maiv dungx sienx gorngv naaiv mbeix naaiv benx yiem Tin-Hungh daaih. Se gorngv mbeix meih mbeix, mbeix naaiv meih gorngv nyei, meih hnamv nyei, maiv yiem Ging-Sou naaic maiv zeiz Tin-Hungh aqv, benx zuqc yiem guv guaix dauh daaih. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo buatc jienv nyei, mbuo mangc yiemc mangc gaax hnangv nor yiem I^saa^yaa Sou hnangv mbuo jangx haiz gorngv meih mbuo hnangv normh hoz nyei mienh nor, mbuo mangc I^saa^yaa Sou 65 zaang yiem da'yietv yiemc mingh ninh gorngv, Ziouv gorngv, Yie liuc leiz ziangx bun maiv naaic taux yie wuov deix hiuv duqv yie. Yie liuc leiz ziangx bun maiv lorz yie wuov deix lorz duqv buatc yie. Yie gorngv yie yiem naaiv, yie yiem naaiv mbuox, maiv, ninh gorngv maiv daux gaux jouh yie nyei mengh nyei yietc guoqv mienh. Yie ziangh hnoi sung jienv yie nyei buoz bun yietc fingx hnyouv ngaengc nyei mienh. Ninh mbuo sueih ninh mbuo ganh nyei hnyouv hnamv cuotv nyei sic, yangh maiv horpc nyei jauv. Mbuo buatc hnangv nor, Tin-Hungh korv-lienh mbuo lungh ndiev maanc mienh, gunv meih hnyouv ngaengc haic yiem I^saa^laa^en Deic-Bung naaic, Tin-Hungh ziangh hnoi sung jienv buoz, oix zipv I^saa^laa^en Mienh nzuonx cingx daaih bun Ziouv Yesu laengz njiec taux naaiv baamh gen daaih. Ziouv Yesu benx jieqv Tin-Hungh nyei buoz njiec daaih zipv I^saa^laa^en Janx haih nzuonx daaih mingh lorz Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo hnyouv ngaengc haic. Ziouv Yesu gorngv yie, Tin-Hungh gorngv yie ziangh hnoi sung jienv buoz zipv ninh mbuo hnyouv ngaengc nyei mienh nzuonx. Mbuo buatc Ziouv Yesu benx yietc jieqv Tin-Hungh nyei buoz fungx njiec taux naaiv baamh gen daaih, daaih zipv I^saa^laa^en Mienh nzuonx. Mv baac dongh daaih Faa^li^si Mienh yaac se I^saa^laa^en fih hnangv nyei, ninh mbuo maiv laengz nzuonx daaih muangx Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc ninh mbuo hnyouv ngaengc. Hnangv jangx mbuo doqc nor, ninh gorngv zotv jienv norm kuotv nyungc, ninh mangc maiv buatc Yesu benx Tin-Hungh nyei Dorn, mangc maiv buatc Yesu njiec daaih njoux lungh ndiev maanc mienh. Hnangv nor ninh mbuo cingx zotv jienv ninh mbuo norm kuotv maiv laengz muangx. Mbuo mienh muoz-doic jienv nyei, mbuo buatc I^saa^yaa ninh hnangv nor gorngv taux, ninh gorngv, yie bun ninh mbuo hnyouv ngaengc wuov deix mienh nzuonx daaih. Tin-Hungh oix mbuo mouz dauh mienh sienx Tin-Hungh mienh hnyouv mau, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, zipv Tin-Hungh nyei waac. Laengz zingh mbuo jauv mienh daaih camv, mv baac mbuo yietc zungv hnyouv mau nyei naaiv. Mbuo cingx daaih leiz-baaix hnoi mbuo maiv laengz mingh haaix. Mv gunv meih mingh haaix, meih zungv nzuonx taux biauv daaih yiem naaiv ceng Tin-Hungh. Naaiv benx Tin-Hungh nyei hnyouv mau nyei mienh. Hnangv nor mbuo cingx laengz muangx Tin-Hungh nyei waac ziepc zuoqv yiem naaiv. Hnangv nor mienh muoz-doic naaiv gengh longx haic. Ninh gorngv, Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun hnyouv mau nyei mienh bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac hnangv nor. Maaih laanh mienh ih hnoi gorngv Skype gorngv, yie mingh haaix norm dorngx se weic zuqc ninh mbuo cingv yie mingh zunh doz yie cingx daaih mingh. Se gorngv ninh mbuo mv mingh heuc yie mingh naaic, mingh taux naaic mv duqv zunh doz naaic, yie kungx yiem naaic yie mv mingh lorqc. Yie mingh se weic zunh doz hnangv. Maaih dauh mienh gorngv nyungc aqv, se gorngv meih mv duqv zunh doz nor meih mv mingh se ninh gorngv mv zunh doz naaic mingh naaic zoux haaix nyungc ga'naaiv nyungc. Maaih ziangh hoc mbuo baamh mienh maaih nyungc fiem-fingx, mingh se weic nyungc duqv zunh doz fai duqv norm mengh fai oc bun mienh buatc mbuo hnangv nyungc. Se gorngv mbuo mingh zueiz jienv wuov nor, mv mingh yaac duqv nyei hnangv nor. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo maiv zeiz hnangv naaic. Mbuo yietc zungv benx hnyouv mau nyei mienh. Mbuo maiv zeiz yietc zungv daaih naaiv zunh doz, mv baac mbuo laengz zueiz jienv naaiv. Mbuo mv zeiz yietc zungv dorh nzung mienh, mv baac mbuo laengz zueiz jienv naaiv baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo naaiv Tin-Hungh oix mbuo nyei jauv, hnyouv mau nyei mienh se hnangv naaiv. Hnangv nor Tin-Hungh sung jienv buoz zipv mbuo, mbuo yaac nzuonx daaih. Tin-Hungh benx Ziouv Yesu, Ziouv Yesu benx Tin-Hungh nyei jieqv buoz njiec daaih taux mbuo nyei maengc. Mbuo yaac laengz goiv. Dongh mbuo mv horpc nyei, mbuo laengz tiuv, mienh muoz-doic. Naaiv benx hnyouv mau nyei mienh oc. Hnangv nor mbuo buatc jienv nyei bun taux mbuo yietc zungv sienx Yesu mienh oix zuqc maaih nyungc fiem-fingx, maaih nyungc hnyouv. Maaih deix naaic, maaih nzunc baav naaic, yie ganh zinh ndaangc nyei ziangh hoc yie maaih ziex nzunc nyei, yie mv gorngv mbu'ziex nzunc, mv baac yie ganh yaac jangx mv nangc zuqc. Maaih nzunc baav yie mingh taux haaix zunh doz mienh kungx gorngv daaih haiz mv horpc nyei hnyouv gauh camv jiex. Nor yie oix zuqc nqaeqv nyei, yie zuqc nqaeqv yietc i norm อาทิตย์ fai buo norm อาทิตย์, yie cingx daaih daaux sin mingh. Daaux sin mingh dieh nzunc se gorngv ninh mbuo haaix zunh daaih yaauc nyei horpc nyei hnyouv nor, ok, mingh aqv nzunc nor. Mv baac haaix nzunc haiz mv horpc naaic, yie hnangv haaix yaac yietc norm อาทิตย์ naaic yie zuqc nqaeqv nyei, weic zuqc mv horpc nyei hnyouv. Maaih ziangh hoc mbuo maaih norm fiem-fingx mouz dauh mienh, haaix nzunc mingh naaic haiz horpc nyei nor, dieh nzunc yie mingh. Mv baac maaih nzunc haiz mv horpc naaic, dieh nzunc yie hnamv daaih yietc i nzunc yie baac zuqc nqaeqv nyei nyungc. Maaih deix ziangh hoc mbuo maaih nyungc fiem-fingx. Naaiv se maiv yaauc. Yie nyei fiem-fingx zinh ndaangc se hnangv nor, mv baac maiv horpc, mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo maaih nyungc hnyouv nor, mbuo mv zeiz hnangv nor hnyouv ngaengc nyei hnyouv. Mienh muoz-doic, da'nyeic joux waac mbuo buatc Yesu nyei waac, waac-beiv bun taux hnyouv mau nyei mienh. Mbuo buatc hnyouv mau nyei mienh hnangv haaix nor. Ninh gorngv taux Yesu nyei waac-beiv se ninh gorngv daaih bun zuqc hnyouv mau wuov deix mienh haih bieqc hnyouv nyei, mienh muoz-doic. Mbuo buatc maaih camv nyei mv bieqc hnyouv weic haaix nyungc? Hnyouv ngaengc. Mv baac maaih camv nyei bieqc hnyouv wuov deix yaac hnangv nor daaih douz joux waac. Daaih douz joux waac, Gorngv Ziouv Yesu hnangv nor gorngv, mv baac maaih deix bieqc hnyouv, maaih deix mv bieqc hnyouv. Mbuo haih jienv nyei bun taux mbuo, aeqv, mbuo dorh daaih hnamv mangc gaax, mbuo dongh bieqc hnyouv wuov deix fai dongh mv bieqc hnyouv wuov deix. Yiem naaiv Matv^taai Sou 13 zaang 16 mingh taux 17, yiem naaiv ninh gorngv, 16 mingh taux 17 ninh gorngv, Mv baac meih mbuo orn-lorqc haic aqv, weic zuqc meih mbuo nyei m'zing haih mangc duqv buatc. Meih mbuo nyei m'normh haih muangx duqv haiz. Yie mbuox zien meih mbuo, ninh gorngv, zinh ndaangc maaih douc waac nyei mienh caux kuv mienh camv oix buatc dongh meih mbuo buatc nyei orqc. Ninh gorngv, oix haiz dongh meih mbuo haiz nyei, mv baac ninh mbuo maiv duqv buatc. Mbuo buatc Yesu gorngv deix waac longx haic aqv. Mbuo daaih haiz Tin-Hungh nyei waac naaiv gengh longx haic nyei mienh naaiv. Zinh ndaangc maaih ziex dauh naaic, kuv mienh naaic oix muangx haiz Tin-Hungh nyei waac, dongh Ziouv Yesu gorngv nyei waac, njaaux taux gong-zoh mbuo nyei waac. Zinh ndaangc naaic maaih ziex dauh zunh douc sai naaic, ninh mbuo oix haiz Tin-Hungh nyei waac naaic. Tin-Hungh douc yietc joux yietc joux waac naaic diqv dien hnangv. Tin-Hungh mbuox ninh mbuo zoux haaix nyungc, Tin-Hungh gorngv, Meih mingh aqv oc. Mingh haaix, mingh haaix. Mbuo naaic ziangh mi'aqv. Heuc ninh mbuo zoux haaix nyungc, Tin-Hungh mbuox yietc joux, ninh mbuo gorngv, Meih oix zuqc zoux nyungc. Mbuo naaic ziangh mi'aqv. Mv baac Ziouv Yesu njiec taux baamh gen nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu mv zeiz gorngv yietc joux. Ziouv Yesu zunh yietc norm doz yiem gorn Tin-Hungh zoux Ziouv gunv baamh mienh daaih taux haaix zanc, mienh mv oix muangx aqv. Hnangv nor mv baac dongh wuov oix muangx wuov deix ninh gorngv maaih orn-lorqc haic aqv meih mbuo nyungc. Gorngv taux dongh gong-zoh mbuo deix ninh gorngv, Mv baac meih mbuo orn-lorqc haic aqv, weic zuqc meih mbuo nyei m'zing haih mangc duqv buatc, meih mbuo nyei m'normh haih muangx duqv haiz. Yie mbuox zien meih mbuo, zinh ndaangc maaih douc waac mienh, kuv mienh nyei mienh camv nyei oix buatc dongh meih mbuo buatc nyei, oix haiz dongh meih mbuo haiz nyei, mv baac ninh mbuo maiv duqv haiz. Mbuo buatc zinh ndaangc ninh mbuo gan Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo zungv maiv haiz dongh ih zanc naaiv dongh mbuo haiz mv deix waac. Mbuo buatc, oix buatc dongh Ziouv Yesu naaic, ninh mbuo zungv maiv duqv buatc Ziouv Yesu. Mv baac Ziouv Yesu gorngv mbuox gong-zoh mbuo, mbuo duqv buatc, mbuo duqv haiz. Yie benx Tin-Hungh nyei Dorn njiec taux baamh gen naaiv, yie gorngv nyei yiem Tin-Hungh nyei waac dongh zinh ndaangc wuov deix oix duqv buatc nyei zungv mv duqv buatc aqv. Buatc yie zoux haaix nyungc mbuoqc horngh nyei sic? Haaix jangx mbuo gorngv uix 5000 dauh fai 4000 dauh fai jiex koiv-siqv fai zoux mbuoqc horngh nyei sic, m'zing maengh nyei mienh haih mangc duqv buatc, buoz-zaux mbai nyei mienh haih jiez sin yangh jauv. Ga'naaiv hngongx haih gorngv waac nzengc. Dongh mv deix naaiv zinh ndaangc ninh mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu daaih haih zoux mv deix mbuoqc horngh nyei sic. Ninh mbuo ndongc haaix zuov jienv oix buatc mv deix jauv mv baac zungv daic nzengc, mv duqv buatc, yietc dauh mv duqv buatc. Mv baac ih zanc mbuo gengh kuv ziangh hoc Tin-Hungh bun mbuo duqv buatc. Ih zanc naaiv meih mbuo maaih orn-lorqc aqv, weic zuqc meih mbuo haiz, meih mbuo duqv buatc Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen, mbuo duqv zipv Ziouv Yesu mv deix, weic zuqc meih mbuo hnyouv mau nyei mienh meih mbuo maaih orn-lorqc. Hnangv nor mbuo buatc mienh muoz-doic, Ziouv Yesu gorngv deix waac bun taux gong-zoh mbuo, orn taux gong-zoh mbuo nyei hnyouv gorngv, mbuo gengh maaih orn-lorqc haic aqv. Yiem naaiv mingh mbuo maaih orn-lorqc, weic zuqc mbuo benx hnyouv mau nyei mienh, mbuo zipv Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo mienh muoz-doic cuotv liuz mv deix Tin-Hungh nyei waac maiv tengx duqv mbuo maaih orn-lorqc mbuo. Mouz dauh yiem naaiv baamh gen mbuo jangx duqv nyei fai? Mba'hnoi mbuo gorngv taux yiem naaiv baamh gen buangv nzengc nzaic zingh, mbuo nyanc hnaangx, nzaic zingh caux mbuo nyei nyanc hnaangx. Mbuo bueix njormh, nzaic zingh caux mbuo bueix njormh mbuo sienx nyei fai? Dongh deix Tin-Hungh nyei waac bun taux mbuo bueix njormh, maaih mienh bueix njormh jienv nzaeng jaax yuov coux maaih. La'nyauv nyei sic taux mbuo bueix njormh, nyanc jienv hnaangx maaih deix hnaangx dieh mbienv nzuonx nzengc weic nyanc hnaangx nyei ziangh hoc. La'nyauv nyei sic yiem mbuo nyanc hnaangx nyei dieh. Hnangv nor maaih deix ziangh hoc mbuo mv mengh baeqc taux dongh mv deix jauv naaiv. Mbuo mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei waac zoux haaix nyungc hnangv nor. Yesu gorngv taux mbuo orn-lorqc haic weic zuqc meih mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei waac daaih dongh mv deix la'nyauv nyei sic taux meih mbuo yiem mv baac mbuo maiv patient mv deix la'nyauv nyei sic. Meih mbuo muangx longx nyei jauv hnangv mbuo gan longx Tin-Hungh, mv deix orn-lorqc nyei jauv yiem meih mbuo nyei maengc. O mbuo mienh muoz-doic dorh ziec Tin-Hungh weic zuqc Ziouv Yesu njaaux nyei waac hnangv nor bun mbuo duqv orn-lorqc. Mbuo mienh muoz-doic, zien nyei mbuo hiuv duqv taux gorngv cuotv liuz mv zeiz hnyouv mau njiec daaih zipv Tin-Hungh nyei waac mv maaih orn-lorqc. Hnangv jienv haic bun taux mbuo sienx Yesu mienh, mbuo buatc zinh ndaangc maaih mienh camv nyei mv bieqc hnyouv taux gan Yesu nyei mienh, gan Yesu daaih lauh aqv, mv baac mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac wuov deix hnangv haaix nor. Se gorngv mbuo gan Yesu ndongc lauh nyei mv baac mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac, mbuo haih tuix bouc nyei mienh muoz-doic. Mbuo haih namx hnyouv. Mbuo haih mienh zoux haaix nyungc mv horpc mbuo, mbuo yaac haih namx hnyouv. Mienh buatc zoux haaix nyungc mv doix mbuo nyei hnyouv, mbuo yaac haih biaux. Hnangv nor mbuo buatc jienv nyei, mbuo mangc yiem Yo^han Sou 6 zaang. 6 zaang mbuo mangc yiem naaiv 66 yiemc mingh taux 69 oc, ndaauv diqv dien nyei mv baac longc noic muangx ninh gorngv, yiem naaiv daaih Yesu nyei sai-gorx camv haic, camv nyei tuix bouc maiv gan Yesu. Yesu ziouc naaic gaax wuov deix 12 dauh sai-gorx, Meih mbuo ni, meih mbuo yaac biaux yie fai? Simon Bide dau, Ziouv aac, yie mbuo oix zuqc mingh gan haaix dauh? Ninh gorngv, Se dongh meih ganh nyei waac bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc. Yie mbuo sienx yaac hiuv duqv meih zoux Tin-Hungh nyei cing-nzengc mienh. Mbuo buatc hnangv maaih mienh camv bieqc hnyouv wuov deix, zotv norm kuotv yipv m'zing wuov deix tuix bouc aqv. Zuqc Ziouv Yesu yiem naaiv aav lamh deix gauh 3 hnyangx nyei lungh ndiev, Ziouv Yesu njaaux nyei jauv, Ziouv Yesu gorngv nyei waac, ninh mbuo haiz namx hnyouv aqv, tuix bouc aqv. Mv baac naaic taux gong-zoh mbuo 11 nyeic dauh deix gong-zoh, nyungc wuov deix tuix bouc nzengc nyungc mbuo ni, mbuo hnangv haaix nor, mbuo hnangv haaix nor hnamv? Bide gorngv ei ninh nyei sienx fim, Bide gorngv ei ninh buatc nyei jauv taux ninh hnamv nyei jauv. Bide cingx daaih dau aqv, ninh gorngv, Yie mbuo biaux mingh gan haaix dauh, maaih haaix dauh nyei waac bun yie mbuo haih duqv ziangh maengc fai cuotv liuz meih Ziouv Yesu hnangv, yie mbuo maiv maaih dorngx gan aqv. Weic zuqc Bide bieqc hnyouv. Bide nyei m'zing ninh mangc duqv buatc. Ninh nyei hnyouv yaac mau njiec daaih zipv Ziouv Yesu nyei waac hnangv nor. Liuz nor mbuo buatc Bide naaiv ninh za'gengh gan Ziouv Yesu naaiv, ninh za'gengh sienx dingc gengh ziepc zuoqv gan. Hnangv nor ninh bieqc hnyouv nyei weic zuqc ninh hnyouv mau. Ninh mengh baeqc ninh yaac za'gengh naaic. Liuz nor mbuo buatc Bide bieqc hnyouv taux mv deix jauv, mv baac maaih mienh camv haic mv bieqc hnyouv hnangv nor. Mbuo buatc ninh gorngv mienh camv haic tuix bouc maiv gan Yesu aqv. Ziouv Yesu zoux haaix nyungc tuix bouc? Mbuo hnamv daaih hnangv mbuo tuix bouc nyei fai? Mbuo ih zanc yiem naaiv hnamv nor, hnamv daaih mbuo nor mbuo mv tuix weic zuqc haaix nor? Mbuo duqv buatc Ziouv Yesu zorc baengc nyei jauv, buatc mienh daic mingh Ziouv Yesu heuc a'nangh daaih, buatc m'zing maengh mingh Ziouv Yesu taux maa nyei daux gaux liuz mangc duqv buatc daaih, buatc mienh zueiz jienv nor mv haih dongz sin. Ziouv Yesu mbuox ninh yangh jauv, ninh yangh jauv mi'aqv. Dongh mv deix mv baac tuix bouc nyei, weic zuqc ninh mv buatc zien. Ninh laaic duqv mbuoqc horngh nyei sic naaic se hnangv zoux faatv nor nyungc. Mbuo hiuv duqv fai? Maaih dauh, maaih mienh camv nyei bueix jienv wuom-domh ga'hlen zuov wuom dongz nyei ziangh hoc weic zorc baengc. Mv baac se yietc zungv bueix naaic nyei mienh, Yesu mv mingh naaic. Mv baac Ziouv Yesu mingh naaic yietc dauh hnyouv mau nyei mienh hnangv. Ziouv Yesu taux ga'hlen naaic gaax ninh, Youz aah, meih bueix naaiv zoux haaix nyungc laeh? Ninh gorngv mbuox Ziouv Yesu gorngv, Ziouv Yesu aah, yie yiem naaiv zuov 30 lengh hnyangx, 33 hnyangx, yie bueix naaiv weic zuov wuom dongz. Yie oix njiec mingh ziemx mangc gaax yie haih nyei baengc-mbai haih longx maiv. Weic zuqc naaiv maaih mienh camv haic zueiz jienv naaiv zuov naaiv, bueix jienv naaiv zuov naaiv. Yie maiv haih mingh. Wuom dongz naaiv ziouc nor njiec ndaangc nor zorc longx mi'aqv. Yie bueix naaiv 30 lengh hnyangx aqv. Yesu gorngv, Meih oix longx nyei? Ninh gorngv, Yie daaih bueix naaiv, naaiv weic zuqc yie oix longx cingx daaih bueix naaiv. Yesu aah, Yesu gorngv, Meih jiez sin aqv. Norm ziangh hoc meih jiez sin, sin daaih dorh jienv meih jiuc nzuonx. Ninh jiez sin daaih jienv mingh haaix duqv nyei oc. Zoux haaix nyungc wuov deix Ziouv Yesu maiv lorz. Ziouv Yesu bueix camv ga'naaiv weic jiex naaic baeqv lengh dauh mbuo mv hiuv. Ging-Sou mv gorngv, mv baac camv haic bueix jienv wuom-domh zuov jienv wuom-dongz nyei ziangh hoc. Zoux haaix nyungc wuov deix Ziouv Yesu maiv naaic, Ziouv Yesu maiv naaic dauh, weic zuqc ninh hnyouv mau. Ziouv Yesu hiuv duqv ninh hnyouv mau, ninh oix zipv Yesu nyei waac. Ninh laengz muangx Ziouv Yesu, Mv baac mbuo mienh muoz-doic mbuo dorh daaih hnamv mangc gaax. Se gorngv Ziouv Yesu gorngv meih jiez sin nor, ninh gorngv, Maiv saah, yie haiz mau haic, yie maiv jiez sin saah. Mbuo hnamv daaih ninh haih jiex fai? Ninh maiv jiex. Ninh laengz muangx Ziouv Yesu waac. Ziouv Yesu gorngv jiez sin maah, ninh mv jangx taux gorngv ninh benx mienh mbai mienh. Ninh gorngv nyorng jiez sin daaih, Ziouv Yesu gorngv meih hnengv jienv meih jiuc nzuonx maah. Ziouv bun ninh ganh oix zuqc hiuv duqv ninh ganh ninh jiez sin daaih mv baac corc henv nyei, dorh duqv ninh ganh, dorh jienv ninh jiuc caux jienv nzuonx duqv nyei wuov nyungc. Maiv zeiz jiez sin daaih la'mbaa la'mbaa liemh jiuc bouh maiv dongz nyungc, maiv zeiz hnangv nor. Jienv nyei mbuo mienh muoz-doic, mbuo hnyouv mau nyei mienh naaiv, mbuo haih tengx duqv mbuo ganh henv jiex daaih, aengx haih tengx duqv mienh henv jiex daaih, haih mingh duqv wuov ndaangc nyei mienh muoz-doic. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo jangx jienv deix Tin-Hungh nyei waac. Gunv mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv maaih ndongc haaix la'nyauv nyei sic fai, maaih haaix nyungc nzaic zingh ndongc haaix fai, mv baac mbuo mv tui bouc, weic zuqc mbuo hnyouv mau nyei zipv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mangc yiemc E^se^ken Sou, E^se^ken Sou 36 zaang, yiem naaiv 26 mingh taux 27, yiem naaiv deix mangc gaax ninh hnangv haaix nor gorngv taux 26 mingh. Ninh gorngv, Yie oix ceix siang-hnyouv bun meih mbuo, yaac bun siang-lingh wuonh yiem meih mbuo gu'nyuoz. Meih mbuo nyei hnyouv ngaengc hnangv la'bieiv oix, yie oix zorqv cuotv mingh aengx bun mau nyei muangx waac nyei hnyouv. Yie oix bun yie nyei Singx Lingh yiem meih mbuo gu'nyuoz, bun meih mbuo ei jienv yie nyei leiz-latc gan longx. Ninh gorngv gan longx yie nyei leiz hnangv nor mbuo buatc. Yie bun siang-hnyouv mbuo. Haaix dauh benx siang-hnyouv nyungc? Ziouv Yesu benx siang-hnyouv bun taux mbuo mienh muoz-doic. Ziouv Yesu benx siang-hnyouv bun taux mbuo mouz dauh. Ziouv Yesu oix bun Singx Lingh njiec daaih yiem mbuo mouz dauh mienh nyei hnyouv. Mbuo benx hnyouv mau nyei mienh, mbuo a'hneiv nyei muangx Tin-Hungh waac. Tin-Hungh gorngv naaiv nyungc mienh naaiv duqv zipv siang-hnyouv. O mbuo mienh muoz-doic, mbuo mouz dauh ih hnoi yiem naaiv mienh mbuo duqv zipv siang-hnyouv aqv. Siang-hnyouv se yiem Singx Lingh bun daaih, bun mbuo mouz dauh mienh duqv oix gan, oix muangx, oix ei jienv zoux wuov deix mienh. Mbuo buatc E^se^ken gorngv taux nqa'haav hingv maaih siang-hnyouv nyei mienh yiem Singx Lingh daaih bun taux mbuo. Ziouv Yesu, mbuo jangx duqv nyei fai? Maaih norm hnoi Ziouv Yesu mv gaengh zuqc ding ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu gorngv ndaangc gorngv mbuox ninh gong-zoh mbuo, mouz hnoi yie zuqc daic mingh, ding daic mingh, mv baac mbuo zuqc mingh Gaa^li^li Mungv wuov zuov jienv taux da'faam hnoi yie paan nangh daaih nyei ziangh hoc yie mingh buangh yiem wuov caux meih mbuo. Gong-zoh mbuo mv nangc oix sienx ndongc haaix, mv baac wuov deix m'sieqv dorn lungh zungv njang mingh buangh liuz Yesu, za'gengh tiux mingh mbuox gong-zoh mbuo, za'gengh nangh daaih, Ziouv Yesu za'gengh nangh daaih. Bide caux jangx, o, zanc haiz Ziouv Yesu gorngv jiex nyei, gorngv Ziouv Yesu nangh daaih nor, mbuox yie mbuo mingh Gaa^li^li wuov zuov jienv. Aengx Maa^li^yaa aengx daaih taux mbuox gong-zoh mbuo, Ziouv Yesu gorngv mbuox mbuo mingh Gaa^li^li Mungv wuov zuov jienv ninh mingh buangh mbuo. Ninh mbuo cingx daaih huaang-huaang zaang-zaang mingh wuov Gaa^li^li Mungv wuov zuov jienv buangh Yesu mingh taux. Ziouv Yesu bun ninh mbuo duqv buatc liuz, bun Singx Lingh ninh mbuo nyungc horngh duqv zipv liuz, Singx Lingh, Ziouv Yesu paaiv waac mbuox ninh yiem lungh yiem ndau hatc maaz yietc zungv Tin-Hungh jiu bun yie mi'aqv. Yiem naaiv mingh meih mbuo zuqc cuotv mingh njaaux lungh ndiev maanc fingx mienh dauh dauh goiv hnyouv dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh mbuox jiex wuom nyei leiz. Jangx jienv oc, yie caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei nyutc zeiv jiex. Mbuo buatc Ziouv Yesu gorngv mv deix waac jienv naaic bun mbuo mienh muoz-doic. Tin-Hungh caux mbuo yiem dongh mbuo hnyouv mau nyei mienh. Tin-Hungh maiv haih caux mbuo yiem dongh mbuo hnyouv ngaengc nyei ziangh hoc. Mv baac haaix zanc mbuo hnyouv mau, zanc Tin-Hungh caux mbuo yiem. Mbuo baamh mienh naaiv maaih deix ziangh hoc mbuo hnyouv ngaengc haic. Mbuo yaac mv oix muangx, mbuo yaac mv oix zipv. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo haih hnyouv longx nyei, mbuo haih hnyouv mau. Tin-Hungh gorngv mbuo haaix zanc hnyouv mau wuov zanc, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo sienx Yesu mienh. Hnangv nor mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei wuov Singx Lingh, hnyouv mau nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc, dorh mbuo duqv orn-lorqc. Ninh gorngv taux, mienh muoz-doic, mbuo mangc yiemc Gong-Zoh Sou. Mbuo buatc yiemc Gong-Zoh Sou ninh gorngv taux Yiutai Mienh se benx hnyouv longx nyei mienh hnoi-hnoi zaah Ging-Sou mangc gaax Baulo njaaux nyei jauv se hnangv haaix nor. Mv baac Te^saa^lo^ni^gaa Mienh naaic hnyouv ngaengc haic, maiv kangv muangx Tin-Hungh nyei waac. Hnangv ih zanc nor mbuo mangc 11 wuov yiemc oc, 17 zaang 11 yiemc yiem naaiv ninh gorngv taux naaiv deix Yiutai Mienh gauh hnamv duqv nqoi wuov deix Te^saa^lo^ni^gaa Mienh, weic zuqc ninh mbuo jorm hnyouv nyei muangx doz, hnoi-hnoi zaah Ging-Sou mangc Baulo nyei waac doix fai maiv doix. O, mbuo mienh muoz-doic, deix naaiv mbuo hnyouv mau nyei mienh mbuo hnoi-hnoi zaah mangc gaax Ging-Sou doix fai mv doix. Yie buatc maaih i dauh mienh gox mienh yie norm fungx mbuo yaac buatc yie hnamv. Maaih dauh mbuo Yesu mienh mingh naaic gaax ninh, Ong aac, gux aac, mbuo hnangv haaix nor doqc Ging-Sou jauv nor? Gorngv, Yie mbuo maaih ziex muonz yaac bueix taux lungh muonz ndamv muonz jiex deix, buo norm biei norm biaa norm ziangh hoc maiv haih njormh yie mbuo jiez sin daaih, yie mbuo daaih doqc mv deix Ging-Sou hnangv. Gux yaac hnangv naaic zoux fai? Gux yaac zeiz nyei, doqc Ging-Sou hnangv, bueix njormh taux 2 โมง 3 โมง 4 โมง ziangh hoc mv njormh jiez sin daaih doqc Ging-Sou. Gux yaac hnangv naaiv, ong yaac hnangv naaiv. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo mv baac nziex zuqc zuov taux benx ong benx gux, ih daaih hnangv naaic fai? Mbuo ih zanc naaiv oc, mbuo mv gaengh benx ong benx gux mv baac mbuo doqc aqv. Da'faanh zanc mbuo bueix njormh, mbuo zipv duqv Tin-Hungh fuqv, mbuo doqc Ging-Sou mangc gaax hnangv haaix. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Mbuo mv deix Ging-Sou jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic jangx jienv dongh hnyouv mau nyei se mbuo duqv zipv taux haaix nyungc, hnyouv ngaengc nyei se mbuo njipv m'zing ndongc haaix lauh. Hnangv nor ninh gorngv taux maaih buo joux nzutv nor waac bun mbuo mienh muoz-doic. Da'yietv joux ninh gorngv Yesu longc waac-beiv njaaux hnyouv ngaengc nyei mienh. Naaiv hnyouv ngaengc nyei mienh mv haih zipv mv duqv waac-beiv nyei jauv. Liuz da'nyeic joux waac ninh gorngv hnyouv mau nyei, koi hnyouv zipv Yesu nyei waac duqv orn-lorqc. Mbuo koi hnyouv zipv Yesu nyei waac, mbuo duqv orn-lorqc. Hnyouv ngaengc nyei ziangh hoc haiz Ging-Sou nyei waac hnangv gorngv gouv hnangv. Hnangv nor, maaih deix ziangh hoc mbuo hnyouv ngaengc daaih nor mbuo haiz, o, Ging-Sou nyei waac benx gorngv gouv, mbuo mv benx hnyouv lorqc. Ging-Sou gorngv naaic mbuo ei duqv yaac ei, mv duqv mv benx naaic benx gouv hnangv nor. Maaih deix ziangh hoc mbuo bieqc hnyouv hnangv nor. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo dauh gorngv, o, yie haih qiemx zuqc Tin-Hungh bun yie nyei hnyouv haih mau deix nyungc. Se gorngv mbuo qiemx zuqc daux gaux, dangh nor guon leiz-baaix nyei mienh tengx mbuo daux gaux. Se gorngv mbuo haaix dauh gorngv, weic zuqc yie maiv gaengh duqv jiex leiz, haiz hnyouv ngaengc haic yiem yie nyei maengc, yie oix jiex leiz daaih mangc gaax Tin-Hungh bun Singx Lingh yiem jienv nyei hnyouv mau daaih nor, yie zipv duqv Tin-Hungh nyei waac. Nor mbuo yaac jiex wuom nyei leiz duqv zipv Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc. Diex naaiv tiv mbuo zoih buangh jiex.